Toe faatalofa atu talafou o le siufofoga o le laumua le ogatotonu o lenei vaiaso, ae o nisi o tala i mea o lo o tutupu lo tatou tofi i Samoa mo lau faafofogaaga. Ua talosaga le Taitaifono o le NEOC faapea foi le Faatonosili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le atunuu, o le a faapitoa le aso Faraile o le vaiaso lenei le aso 19, o le a toe uunai ai le tui puipui i le atunuu mo i latou e le i faia o latou tui puipui, ma i latou foi ua maea ona faia o latou tui muamua, ae ua leva ona pasi le taimi e tatau ona toe foi mai e faia le tui lona lua. O fuafuaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le vaega le NEOC, o le a amata i le itula e 8 i le taeao seia aulia le 6 i le afiafi. Ma ua faalauiloa foi i se pepa o faamatalaga faalauaitele mai le atunuu, o le a le tutusa lea aso Faraile ua atofa mo le tui puipui, ma isi aso malolo e lua lea na uunaina ai e le Malo le faia o tui puipui i le atunuu. Peitai o le aso lea o le a tatala pea galuega i le atunuu e oo foi femalagaaiga lautele i luga o alatetele, ae e ono i ai siaki a malu o le Malo i luga la o le alatele, e ono moomia ai le faaalia lea o pepa tui o le Koviti-19 mo i latou o le a femalagaai i le aso. Ua toe valaau foi le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le mamalu o le atunuu, ina ia nonoa se ia muamua i luma maota ma faalapotopotoga po o pisinisi e faafaigofie ai le aufaigaluega ona iloa nofoaga o lo o moomia ai se tasi i le tui puipui. O le aso Faraile lea, o le a faamamaluina ai le feaveaia e le atunuu o le pepa tui puipui o le Koviti-19. Ae mo i latou ua le iloa le pepa tui ae ua maea ona faia le tui muamua, e fautuaina le o ane pea e faailoa i le aufaigaluega e iloa tonu ai pe ua tatau ona faia le tui lona lua, pe leai foi. Ua tali mai le Faatonosili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina le Tofa Leausa Dr. Take Naseri e le fesiligia e le atunuu o se tui puipui mo fanau mai le 11 tausaga le matutua agai i lalo. Saunoa Leausa, e faalagolago le faataatiaga o ni fuafuaga mo tui puipui o le tausaga lea e le maua pea o ni tui o le Pfizer mai paaga Samoa o lo o fesoasoani mai, lea foi o lo o auina mai ai le tui o le Pfizer ma le AstraZeneca o lo o faaaoga nei. O lo o i ai le fuafuaga afai ae oo atu le atunuu i le paia lea o le 90% o i latou ua maea o faia tui puipui o le Koviti, ua o se faailoga lelei tele le faaoo tatala e loa matuaoi faavao malo a Samoa ma isi atunuu mo ni femalagaaiga. O le ala foi lea ua tatalo mai ai le Komiti i le atunuu mo le aso Faraile lea ua atofa, e toe tuliloa ai lava i latou ua ova aso e tatau ona faia ai o latou tui puipui lona lua, ae le i foi mai e faataunuu le tui. Sili loa lena, o i latou o lo o mumusu pe faia le tui puipui, ina ia tapena maeaea Samoa mo le oo mai o le faamai i le atunuu, ae ua malupuipuia Samoa. E 40 tausaga o se tamā mai le afioaga Sa Tapuala, e le i faamaonia le faamasinoga ana tuuaiga e faasaga i leoleo, e faapea na saisai telenoa mai o ia i leoleo se i tulou. Ua faamaonia mai e le Sui Komesina o Leoleo Auapaau Filipo Logoitino, o le tamā lea na taofia talu ai nei, na valaau ane nisi o lona aiga ua fia maua lo latou filemu, ina ua le mafai ona taofiofi lea na molia, atoa ai ma le laulau vavale i luma o le nuu. Peitai ona ua ave leoleo e faafilemu i le ofisa o leoleo i Faleolo, ae toe laulau vavale foi le alii i leoleo na tiute i le apo, a o i ai i lalo o le vaaiga a leoleo. Na agai ane lona aiga ma faaulu le tagi faasaga i le ua molia, lea na valaau ai lana mataupu i le vaiaso lenei. Peitai na faaalia e le ua molia i le faamasinoga, o ia na saisai mai ona lima i leoleo, a e le i ai sona laei. Na faatonu le faamasinoga loia e faia se suesuega e faasaga i tuuaiga, peitai e le i mafai ona faamaonia ana tuuaiga e faasaga i malu o le Malo. Ua tuli nei lona faasalaga i le falepuipui ona moliaga o le lafo upu tau faamatau, faia o faamatalaga sesē ma isi moliaga. O le aso ananafi na alu ai se asiasiga faapitoa a le Afioga i le Faamasino Sili o le Faamasinoga Maualuga ma le mamalu o nisi o alii ma tamaitai faamasino, agai atu le toesea i Tanumalala se i silasila ma molimauina polokalame fai mo tupulaga talavou o lo o tuli o latou faasalaga i le toese. e se fesootaiga a le paaga o Talafou ma le afioga i le Sui Komesina Lagolago Leoleo o lo o faauluulu i ai le Toese Tanumalala, le Tofa Afamasaga Samuelu Afamasaga, lea na ia faaalia ai o le asia o le nofoaga i le aso ananafi, ina ia tulimataia e le afioga i Faamasino polokalame toe fuataina i soifuaga o talavou ua faapeaina, po o a nisi polokalame moomia e toe faaleleia atili ai. Saunoa foi Afamasaga o le asiasiga afioga i Faamasino i se auala e mafai ai ona fesoasoani foi i galuega fai a malu o le Malo o lo o galulue ai i totonu o le nofoaga i Tanumalala. Ua faailo e le afioga i le Faamasino Sili i le vasega o Faamasino e mafai ona o latou fesoasoani i le faia lea o ni aoaoga e fesoasoani ai i Faamasino i tulaga tau soligatulafono e faatatau i feusuaiga se tulou o lo o ua aafia ai tupulaga talavou. O le taimi nei, e toatolu tupulaga talavou o lo o tuli o latou faasalaga i le Toese i Tanumalala, toafa o lo o taofia i le potu vaavaai e faatali ai le aso e tulai ai le faamasinoga. Na faafetaia le afioga ia Afamasaga le afioga i le Faamasino Sili ma le vaega o Faamasino i le faaavanoa o latou taimi e asiasi atu ai le Toese i Tanumalala, aemaise o le amanaia o le toe tapueina o soifuaga o tupulaga talavou ua aafia mai soligatulafono. Ua talosaga le alii o Visesio Kamilo mai le afioaga o Palisi i le faamasinoga mo se loia e totogi lea e le Malo e tulai mo ia. O le mataupu lenei o lo o tuuaia ai le alii ia Visesio e lona faaoo lea o le maliu ia Lolesio Siliato mai Palisi lava. O le vaiaso nei na tulai ai le faamasinoga mo le taimi muamua Visesio, talu mai ona taofia o ia i le vaavaaiga a leoleo, ina ua faaoo Visesio i lea ua maliu a o lo o moe. Ua molia nei le tama 44 tausaga lea le matua i le moliaga o le fasi o tagata faamoemoeina, ma ua atofa i le afioga i le Faamasino ia Fepuleai Amperoso Roma le aso 22 o le masina lenei e toe fofoga ai lenei mataupu, ae se i sailia e le lesitala se loia e totogi e le Malo mo le o lo o tuuaia. Ae mo le taimi nei, o lo o taofia pea ia i lalo o le vaavaaiga a malu o le Malo. O tala ia mai Samoa mo lau faafofogaaga lenei aso, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia.